Salve família, kel é nhas manu pa un MC Mo ki nhos sta? Nhos sta tudu dretu? Na spera ma nhos sta tudu dretu na kaza, ma nhos sta tudu na paz y amor Família, oxi nu sen fala un kuza mutu inportanti di un artista ki mutu inportanti un MC ki ben la di baxu ki oxi sta di riba sta faze grandes múzika Sa faze grandes videoclip ki si nomi mas o menu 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 ki tranka na beat. Ami N ta kurti es artista pamodi e ben di getu, e ka skese humildadi, sa fase si trabadju ku mural. MC Tranka Fula e di kes MC mas influenti di Kabu Verdi. E ten stadu ta fase so sepa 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 son i e fla ma e tene X kolaborason i e tene novu kola e sa fase tene novu kolaborason djuntu ku Ferro Gaita, nu sema Ferro Gaita e di kes artista. Ki senpri senpri ta traze so bons múzika, un artista ki adura na pódiu ta faze txeu susésu. MC Tranka Fulha é un di kes MC más famozu di Kabu Verdi y más di riku di Kabu Verdi. Ta faze klipi so na grandis karu y ta faze klipi di grandis kualidadi. Bu ten videoklipi ki ta traze txeu vizualizason pa si kanal y ta da-l txeu relevansia na YouTube y non so na YouTube y na sosiadadi en jeral familia. MC Tranka Fulha faze un video ke ta parse na Porsche Panamera. Nha sonhu un dia é parse na Porsche Panamera. Nen se pa N da nen se un rolê o so pa N entra la di dentu. Kel é nha dream. Pa anda pa kel video li nha sta txeka familia é nóis. Ben ta ganha txeu txeu sigidor na Instagram, es ta faze txeu susésu, txeu susésu, N ta dizeba kada bês más susésu, ki bu ta kontinua kel pesoa di sénpri, ki bu ka ta dexa di ser kel pesoa i kada bês ta traze kel múzika pizadu, kes flow pizadu, kada bês más bu ta atinji más relevánsia. Ami N sta li pa N apoia tudu es MC ki N ta trabadja fixi. Ta faze sena fixi. Nu ka sta li pa nu skova ningen nen nada. Nu sta li pa nu mostra trabadju di kada algen. Ken ki sta faze senas dretu, nu debe apoia. Ken ki sta faze mariadu, nu ten ki ta fla ma sta faze mariadu. MC Tranka Fulha, di longu di se kaminhada, é un joven ki ta entra palku modi ator. El no, el é rambu di di muzika. Di múzika kuduru, kuduru pode fla si dja é jovi ki ta faze txeu susésu. Jovi tanbe, un jovi ki la, N odjaba se vídiu na stories ki el ta fulha un monti dinheru. N buska kel vídiu li txeu, N ka atxa família. Ken ki atxa kel vídiu li manda-m dipôs nu ta faze un kuza pa tranka na beat. Tranka fulha ki sta ta pripara más se novu single família. Nhos fika ligadu família, kel-la nhos manda pa un MC Tranka Fulha, abo é brabu, MC más riku di Kabu Verdi é tranka na beat. Ta fai video so ku grandi kuza. Tranka fulha sa ta mecha propi. Jovem sta bravo propi kuza si familia nu sta djuntu ok. Kel nhos manda punga MC. Ken ki ka konxen nha nomi é punga MC. N sa fazi kel video li na youtube. N ta spera ma nhos tanbe nhos ta skrebe na kanal, nhos ta kumenta, nhos ta partilha, nhos ta dexa like pa kanal li ten más relevansia i pa nhos fika ligadu na tudu kuza ki sta ben kontise na kanal. Nhos ta fika a par di tudu asuntu pamodi punga MC ta fala várius asuntu. N ka ta fala so un asuntu, N ta fala na várius vertenti. Nton família nu sta djuntu. Oji vídiu foi MC Tranka Fulha, jóven i MCs más riku di Kabu Verdi ki ten stadu ta leba múzika afrobeat pa alen frontera. E leba afrobeat pa txeu país di Eropa, e rebenta na Eropa, e leba pa Mérka, e faze txeu txeu susésu la na Mérka. Nton MC Tranka Fulha, kontinua ta faze bu múzika, ka bu liga, trabadja, trabadja, trabadja. Kada vez más bu trabadja más konkista y bu ta fika más famozu ku longu di bus trabadju. É nos familia, kel nhos manu Pung MC o no, nu sta djunto. Prep.